Tini Kokborok salno twiwi joto Tiprasa rokno khani hamjakma chibai. Tei Tiprasa wngwi bo Kokborokno swrwngwi, Kokborokno khatungwi tongnai jotono khani hamjakma chibai tei khulumung. Kok kisa sawano. Miya to chwng nuklaikha, kormo kwchakni bisingtwi banner rok twilaiwi, rally rok khlai laikha, Kokborok salno hwnwi tongthok laiwi. Kaham no wngkha, jotono hambai bo ma rwkha. Kwbangma kok rok bo salaikha, age chini Kokborokno tisai tubuna bagwi, rwtukna bagwi kwbangma borokni samung tanglaimani, tanglangmani, muitu khaijaknai hukumu rok, mukumu rokno bo salaikha. Bebakno chao. Haiphano chamani bisingo teibo kok rok karjagwi rok tongwi tongkhna hwnwi ang uansugwi kokthai thuisu sana hwnwi ma phaikha. Takhurok bukhurok kok hai si chwng Tiprasa rok, chwng Tipra no hamjago, ha no hamjago, dopha no hamjago, sak no hamjago. Hwnkhe chwng jotono salaibo tong ha, dopha, jati hwnwi. Hwnkhe kok asole chini sinimung, Tiprasa ni sinimung, wansa ni sinimung, mane jesa phano ta sinimung khe chini kok si, kok. Kok bai si chwng jotono sinijago. Chwng romdi kaisa meeting phano, jonosobha phano, kwbangma borokno, kwbangma jati, Jamatia, Koloi, Molsom, Debbarma chwng aro kuthum laio. Mwkhang solai solai wngmani bagwi chwng kok salai khe kebo chwng sai manya, nwng Koloi de, Jamatia de, Molsom de, Riyang de. Jokhon kok salainai, aphuru khe chwng khwnanai, sai mannai, "Ei, phonale Koloi si, phonale Debbarma si," hwnwi chwng sai mannai. Hinkhe chini sinimung wngkha kok. Aboni bagwi ang kok kwcharna muchungma khe mo si. Chwng salai de tongkha, chwng khatungna bo rwngkha. Chini kok, chini mani kok, chini Tipra kok, chini jati. Jati ni narwknai to kok si ble. Hinkhe ang kok kwcharna khe mo si. Tabuk chini kwmaui thangjak, chini kwmaui thangjakno chwng rwtuknani teibo tongkho. Phaidi, chwng rwtugwi narwgwi chwng khati laianw. Tabuk kwmaui thangjak ani kogo, ani ma babu song, ano bumung pharkha Uttom Kumar. Abo buini kok bai, wanjwi kok bai haya da. Phiya ani kok bai, ani mani kok, kok Tiprasani kok bai hinkhe abo tamo wngna kwlaimani. Uttom hinkhe to kaham hwnmani. Kumar to siklano hino. Hinkhe kaham sikla. Mane hwntoknai jat hinkhe abo sikla ham, sikla ham hinkhe ani bumung teibo khwnatok khamon. Haya da. Ahai kheno chwng chini bumungrok tabuk kwtal kwtal chini bwsa bwtwini bumungrok to Kokborok bai chwng pharlaikha, nukha, kaham kok. Kintu tei kwbangmano tongkho chini borokrok ni khlaijakya samung. Baksa ba dormoni mungwi bumung pharo, baksa ba mwtaini mungwi pharo, baksa ba Hindi film ni cinema nayok nayikani bumungwi pharlaio, ha? Atwi hai khe wnglai tong ta. Hinkhe abo hai wngyaui chwng London, America, nini je jaga thangwi phano khwna kaino omo Tiprasa hwnwi chwng sijak majak khlaiwi chwng chini bwsa bwtwirokno chwng bumung pharlai baianw. Chini bwsa bwtwirokno Kokborok bai, Kokborok bai Naithokti, Khachukti, Khasrang, amo hai khlaiwi Motom Dukmali, Motom Khummali, Motom Samparwi, abo hai rok khai chini Kokborok bai pharkha hwnkhe bumung khwnakhaino sai mano omo Kokborok sanai gusti hwnwi. Omo hai identity chwng khlai laiya. Hwnkhe abono karwi ang haino hai o Kokborok salno tei bo kok kwcharna muchungmani. Chini agi chwng siyani karone, siya bai, chwng rwngya bai, chini para, chini hatai, hapung, lama, lampra, hapharni bumungrok bebak wansa kok bai wngwi thangbaikha. Abono chwng tabuk kwtal khe chini hatai, hapung, kami, kami ste, kami yung rok bebakno chwng Kokborok bai, chini kok bai khlai chwng pharlaiyanw hai se. Kwtal khe chwng tisalaiyanw, naitugwi tikhlailayanw. Abo nini phan, ani phan, nini chubamung, ani chubamung, jottoni chubamung bai. Hai khe se chwng soi soi chini Kokborokno hamjakma klainai. Chwng aphuru se chwng soi soi chini jatino narwkmani, hamjagwi narwkmani klailainai hwnwi ang jottoni thani kobokmung narwgo. Phaidi, chwng kwtal khe chwng yapri selaiyanw. Chwng Kokborok bai chini mung, chini bwsa bwtwini mung, chini kamini mung, lama lamprani mung rok bebak chwng pharlaiyanw. Chwng romdi chini lama lampra kamini mung rok hwnkhe chwng kaisa chokdri phano, luku chokdri phano resolution pass khai mano. Kaisa club bo resolution pass khai mano. Kaisa village committee o bo haino resolution pass khaiwi chwng abo zonal, sub zonal, SDM rogo riwi chwng abo register khainai mano ta. Hwnkhe abono chwng phaidi chini Kokborok sal hwnwi chwng haino kwchak kwkhrang khe misil himlaima bai tongthogwi mwsalai pai paikha wngyawi chwng kwtal khe chwng yapri selainai chini mung hatai hapung rokno, chini borokni mung phalaima rokno bebakno chwng Kokborok bai khe kwtal khe chwng tisalaiyanw. Jotono no hambai.